Selamat Paskah dihita saluhutna. Nunga hehe Tuhani, nunga talu simbolis dohot hamatean, alani marlas ni roha, jala marolopolop mahita saluhutna. Martangi yang mahita. Asini roha dohot dame nasian debata amata, dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus dohot to di porbadia mamasu hamuna saluhutna. Amin. Huria nahi naholongan ni Tuhatta Yesus Kristus, barita nauli si hangoluhonokta, turpuk epistel di Pesta Paskah na Parjolo 20 April 2025, tersurat do di Pesalmen 115 ayat sia sahat ro di ayat 15 songonon ma didok disi. Yang koho ale Israel marhaposan tu Jehovah maho ibana do pangurubi dohot lobu-lobu nasida ale pinopar ni si Aaron marhaposan tu Jehovah mahamu ibana do pangurubi dohot lobu-lobu nasida hamu ale akan makabiari Jehovah marhaposan tu Jehovah mahamu ibana do pangurubi dohot lobu-lobu nasida nunga diingot Jehovah hita ibana mamasu-masu pinopar ni Israel ibana mamasu-masu pinapar ni si Aaron. Ibana mamasu-masu akan makabiari Jehovah. Akan namet-met dohot aka namagodang. Say abba-abba ni Jehovah do Tuhamu. Tu pinopar muna. Akan na pinasupasu dohamu. Sian Jehovah. Sitopa aka langit dohot tanon. Itap ni dosa di turpukta. Huria nahi naholongan di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Di baik do judulnya turpuk jamitaon. Ima tikting madokon makaposi dohot mamuji Jehovah. Nomor tikting do par pesalmen tuhala Israel. Tu pinapar ni si Aaron. Tu akan makabiari Jehovah. Nang tuhita saluhuna na hinokop ni Tuhatta Yesus Kristus. Asa say toktong hita makaposi dohot mamuji Tuhani. Ahape namasa di ngoluta. Songodia pe nata adopi. Paru kilo dohot sitaonon. Toktong hita makaposi dohot mamuji Tuhani. Nagpegodang taadopi tuhas-tuhas, sindiran, hinaan, siyan akaparbegu na mangalo debata, na madok tuhita, didia do debata na sida, ay dang dipaluan na sida siyan aka sitaunon na. Dang diurupi Tuhani na sida siyan aka parukilon na. Unang gabi pudar, hapor seota. Unang gabi macohot hita, mamuji Tuhani. Toktong mahita, mamuji Tuhani. So tung gabi lau hita, tuaka dibatasi leban, tuaka aji-ajian ni portibion. Songon na pinatorang na, digijang ni turpukon, di ayat, opat, sahat ro di ayat pitu di dok alayang go aji-ajian na sida i perak do jala sere bahen-bahen ni tangan di jolma adong do pamangan na sida hape dang makuling adong do mata na sida hape dang marnida adong do pinggol na sida hape dang marbinege adong do igung na sida hape dang marnyanggo adong do tangan na sida hape dang tarjama hossa. Jala dang tarlaka hossa iapat na sidai. Dang makuling yang go aru-aru na sida. So tung lau hita tu aji-ajian ni portibion.
Sotung gabe tahapusi debatasi leban. Molo pe hita di bagasan akaragam si tahun dohot parukilon. Toktong mahita marhaposan dohot mamuji Tuhani. Ay gudang di patorang diturpukon dengan bahasa ni debata diakan na marhaposan dohot mamuji ibana na berjolo di dok ala Jehovah do pangurupi di hita. Tuhanlah pertolongan kita. Eben Haiser. Dengan caranya yang ajaib, Tuhan bisa menolong umatnya. Seperti Daniel di gua Sina. Seperti Daniel di gua singa dan perapian. Nabaduahon ala Jehovah do lobu-lobu di hita. Tuhan adalah perisai bagi kita. Dialah yang membentengi kita dari panah kejahatan dan si iblis. Nabatuluhon ala Jehovah toktong mangingot hita. Dang hea dilupahon Tuhan hita. Sai diingot do hita. Isuderagam niya kanamasa. Natabolus. Sai diingot Tuhan do hita. Jala rodo Tuhani tu hita. Takas do di pabuah sungod dia Tuhani mangingot hita. Di Yesaya 40 ayat 15 di dog. Tung tarhalupahon inay nama poso-posona. So asirohana mida anak tinubuhon nay. Tung surape tarhalupahon na sida. Yang guaw lao so halupahonok kudo ho. Tuhan selalu mengingat kita. Napaupaton, ibana do mamasu-masu hita. Dia selalu memberkati kita. Berkat Tuhan selalu dikaruniakan kepada kita. Dia selalu memberi ketenangan, sukacita, kedamaian. Meskipun banyak tantangan yang kita hadapi, saya dipasu-pasu di pataruh kita. Dia mengaruniakan berkatnya kepada kita dalam kehidupan kita. Alani hita na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Di hamajo jamanon, di pardalanan nguluta, di nagodang dopi adopata akatantangan dohot hamaolon. Ragam misitaw doho parukilon. Toktong mahita marhaposan hola tutuhane. Toktong matapuji ibana. Sude pardalanan ni nguluta dohot akan namasa dihita ay ibana do pangurupi lobu-lobu diingot do hita jalasay di pasu-pasu do hita salhukna. Selamat Paskah bagi kita semuanya. Tuhan Yesus mamasu-masu hita martang yang mahita. Mulai di pasaha rohanami tuho Tuhan. Di barita nauli naung hucalo hami. Di pawahodo tu hami. Hodo pangurupi doho lobu-lobu. Nasay diingot hodo hami jala di pasu-pasu hodo hami. Di saluhut na perdalanan ni ngolu nami. Alanya Tuhan. Hodo haposan nami dohot pupuji hami. Manoktong ro di saliling-liling na. Di bagasan Yesus Tuhan nami martanya kami. Amin. Selamat Paskah dihita saluhutna.